Shvngbe svng pà mvrà vpǿì we nvmchvng maq dèni pvlacè nònggùn lushvlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 16 tut 13 ciq kèní 23 ciq vdùng taqkèní íe. Piterí Kristu vchà ngò we. Yesu nø Kesaria Pilipi gùrwang svng tuq ráì dvgvp ang koqcv́nrì svng vsvng angcè pè ngà nø kagø ǿngà we dang vsvngrì kadø waqe wa røtnòe. Angmaqí tiqmaq wani tiqløp Yohan íe wae. Vrá tiqmaq wani Eliya íe gø wae. Dvgá tiqmaq wani Yeremia íe, mø̀í nìnø kàshvtuqshúrì kèní tiq gǿ íe gø wae a lòe. Angí angmaq svng íni namaqí nà ngà kagǿ íe wa dèdvmshaqe a lòe. Simon Piterí vtà ngò nø nà nø cúnshì pè gvray angcè Kristu èíe a lòe. Yesuí vtà ngò nø ang svng Yona angcè Simone, nàí nø ìshøt èlú nòe. Pvwálv́m wani yalòng nø vsvngí nà svng dètv̄n we mø̀í, muqlàng taqlap vl pè ngà vpèí dètv̄n we íe. Ngàí rá nà svng v̄lvtnøng, nà nø Piter èíe. Ngà shvngø̀mré nø lóngdø̀ng yachv̀ng mvdv̀m taq ngàí shvzønglv́m íe. Cùpvng dang ang jól nònggùní shvngø̀mré svng mvdvngke lú ngò. Ngàí muqlàng móngdànò shv̀mcoqpuq nø nà svng tvlelv́m íe. Rvgaq tø̀m taq nàí èdù ngò we kapà ínìgø, muqlàng taqlapmø gø vdúngshaq ív̄me. Rvgaq tø̀mø nàí shèlà ngò we kapà ínìgø, muqlàng taqlapmø gø shvlángshaq ív̄me a lòe. Wekvt ang nø Kristu í we tiq gǿ svng gø mvshønlv́m rvt angí koqcv́nrì svng dvká mòe. Yesu shì nø rá zunlung dang dvtáò we. Wenila kèní kukaq Yesuí ang nø Yerusalem svng di nø shaqré shaqtvng mvdò nvng shvrúngshú vjìrì nvng dvrá shvrarì wv̄l taq dvshàlv́m mvme pv̀n tø̄nshì nø shvt bǿò dá ngí, vshø̀m ni wani taq zunlv́m í we tvrà ang koqcv́nrì svng dvtá pà ngòe. Wekvt Piterí ang svng tiqtùng kaq shø̄ lò nø ang svng nga nò nø, Gvrayí leqgàr daq, vkàngpèá, wedø nø kadvgvp gø mènàhǿm lú ngò a lòe. Inìgø angí lè nø wv́rposhì nø Piter svng, Satane, ngà mèpvng kaq vyershì, nà nø ngà dvpvt vtøprà èíe. Nàí dèda mò we nø gvray nøt nvng màrá, vsvng lap kèní wa dèda mòe a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí gvray ìshøt vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.